Assalamualaikum. Anda sedang menyaksikan You Wartawan. Anda juga wartawan bersama dengan saya Hana Ismail. Minggu ini kami membuat rakaman dari Kampung Ulu Tual, Kuala Lipis, Sepahang bagi menyelami dan pelajari budaya masyarakat asli suku kaum Semai di sini. Dan bersama dengan saya untuk kita bercerita tentang hal ehwal orang asli serta pembangunan orang asli di Malaysia. Saya bersama-sama dengan Ketua Kampung B, Tok Batin Nyok Ed. Terima kasih banyak-banyak. Dan juga saya bersama dengan Janita di hujung sana. Janita NG daripada Center for Orang Asli Concern. Okey. Mungkin saya nak mulakan dengan Tok Batin dulu ya, okey. Mungkin Tok Batin boleh cerita sedikit asal usul masyarakat Semai di Kampung Ulu Tual ini. Saya rasa ada dalam berapa ratus tahun lah. Saya tak tahulah. Ada lebih daripada 100 tahun tak? Wah, lebih lagi. Lebih lagi. Datuk nenek saya dengan peringkat-peringkat mak saya yang bersalin saya tak ada. Dengan mak saya lah. Yang ada datuk nenek saya lah. Dia sudah menetap kat kampung ni lebih beratus-ratus tahun lamanya. Okey. Kalau kira sekarang ni berapa jumlah penduduk di Kampung Ulu Tual ini? Okey. Di Kampung Tual ni penduduk saya rasa kalau kita bagi pada dua kan? Bagi dua. Tapi kalau kira keluarga sekelambin, memang saya 54 di Kelambin. Yang Tual A 45 keluarga. Suatu keluarga. Tapi campur sekali saya rasa 500 lebih. Dalam 500 lebih komuniti. Berapakah anak-anak yang tinggal di Kampung Ulu Tual ni? Berapa ramai? Anggarannya berapa ramai? Saya rasa anak-anak yang tinggal di Kampung Tual ni saya rasa yang budak-budak campur sekali lah. Saya rasa ada 300 lah. 300 lebih. Okey, saya nak ajukan soalan kepada Janita. Janita, anda bekerja untuk Center for Orang Asli punya concern. Jadi apakah anda lihat pembangunan dalam bentuk acuan orang asli itu sendiri? Sebenarnya apakah yang concern, apakah fokus utama pembangunan orang asli kalau di Malaysia, bercakap pasal perihal di Malaysia ni? Pembangunan? Okay. Pembangunan. Okey, setiap orang asli dia mempunyai satu cara hidup mereka sendiri. Dan adat mereka sendiri, budaya mereka sendiri, kehidupan mereka sendiri dan cara pendidikan mereka sendiri. So setiap komuniti orang asli mereka mempunyai satu pendekatan dari mana ilmu ilmu penurunan pendidikan mereka dari segi kemahiran mereka diperturunkan daripada nenek moyang mereka. Okey. Contoh you katakan pembangunan, you harus tanya apa yang mereka mahu. You see, kalau contohnya government ingin membangunkan komuniti orang asli itu sendiri, mereka harus bertanya sendiri kepada komuniti apa bentuk pembangunan yang mereka mahu. Okey. Kalau kamu kata mereka perlukan rumah, mereka pandai buat rumah. Okey. Kalau kamu kata mereka perlukan satu punca pendapatan yang bagus untuk masa depan mereka, mereka ada cara mereka sendiri. Dan seharusnya kita dalam membantu masyarakat orang asli enhancekan apa yang mereka ada, tambahkan skill yang mereka ada supaya mereka kekal dengan cara mereka teruskan dengan kehidupan mereka dan pembangunan tu ada di situ tetapi mengikut acuan mereka sendiri. Kalau contohnya orang temuan, sebab saya orang temuan kan, jadi kami ada cara kami sendiri macam mengurus ladang kami sendiri. Jadi kalau kerajaan ingin membangunkan kawasan kami, harus melihat cara pendekatan adat bila kami membuka tanah dan macam mana keperluan kami untuk kehidupan kami, contohnya begitu kan. So itu salah satulah ya. Dan banyak yang saya lihat pembangunan yang berlaku di kawasan orang asli yang tidak mengekalkan itu ya, tidak mengekalkan kebudayaan orang asli, tidak mengekalkan cara hidup orang asli, tidak mengekalkan cara mereka punya practical kehidupan. Kalau bertani mereka ada cara mereka sendiri. So why not, kenapa tidak cara itu dikekalkan, cuma tambah beberapa sahaja. Kalau tanaman mereka tidak subur, mungkin harus ada bajanya, Dan apa tanaman yang mereka lakukan? Kalau mereka perlukan satu kawasan di area kawasan-kawasan di mereka punya teritori untuk menanam padi, itu yang keperluan mereka. Tidak harus ada perhilitan ataupun jabatan perhutanan untuk
kontrol setiap kawasan-kawasan orang asli. Ya, sebab mereka tidak akan mengambil kawasan-kawasan yang sangat besar. Sebab kawasan itu hanya sedikit sahaja untuk mereka bangun. Dan banyak yang mengatakan kemusnahan hutan adalah disebabkan oleh kegiatan pertanian dilakukan orang asli. Orang asli menjadi punca kepada kemusnahan hutan, which is very wrong. Sangat-sangat tidak bagus statement yang begitu. Kerana orang asli, bila kita pergi dekat dengan mereka, cara mereka bertani, berladang hanya mengambil kawasan yang sangat sedikit. So, itu adalah cara mereka membangunkan kehidupan mereka. Mereka tidak mengganggu kawasan-kawasan orang lain. Mereka juga tidak mengganggu perhutanan-perhutanan hutan-hutan yang ada di sekitar. Mereka hanya berada di kawasan mereka. Ya. Kalau dari segi pendidikan juga. So, kalau dari segi pendidikan, banyak yang kita bawa assimilatekan orang asli ini, bawa mereka keluar dan ubah mereka kepada kehidupan orang luar. Kenapa tidak kita bawa mainstream education itu sendiri ke dalam mereka ke dalam kebudayaan mereka, which is sangat dekat dengan kehidupan mereka, environment, persekitaran mereka, kehidupan mereka. You cuma masukkan, kalau contohnya kanak-kanak itu suka bermain sungai, dari sungai itu mereka belajar tentang bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, mengira, so semuanya ada di situ. Tidak perlu bawa apa itu menara KL, Twin Tower, everything, yang mereka tidak nampak langsung benda itu dan keluar pula dalam exam. Bermakna perlu ada satu kurikulum yang berbeza ataupun satu method ataupun satu approach yang berbeza dalam pendidikan bila kita bawa dalam acuan anak orang asli itu. Kita akan berhenti rehat seketika, Janita. Tok Batin kita macam lebih lanjut lagi. Sepanjang saya akan bersama dengan Tok Batin Kampung A pula di You Wartawan. Jangan ke mana-mana. Bertemu kembali di You Wartawan. Kita sedang bercerita tentang perihal orang asli di Malaysia dan apakah pembangunan yang mereka mahukan di kampung-kampung mereka. Dan saya masih lagi bersiaran dari Kampung Ulu Tual, Pos Sinderut, Kuala Lipis, Pahang. Dan kali ini saya bersama dengan Tok Batin Kampung B pula, sebab Kampung A. Sebab tak ramai yang tahu sebenarnya ya, Kampung Ulu Tual ini terbagi pada dua. Kampung Ulu Tual A dan juga Kampung Ulu Tual B. Saya bersama dengan Ketua Tok Batin Harun, anak lelaki Sidin, dan juga saya masih lagi bersama dengan Janita di hujung sana dari Center for Orang Asli Concern. Okey, kita bercakap tentang pembangunan dalam bentuk acuan orang asli itu sendiri ya. Sebenarnya kami masyarakat orang asli ini ada tersendiri. Contohnya pendidikan lah. Pendidikan saya tengok, saya lihat sendirilah. Kerajaan tidak membekalkan dengan budaya kami sendiri. Kadang kalau dia pergi keluar sana, dia tak ada bahagi di antara budaya kami dengan pendidikan. Ini utamalah bagi kami. Jadi kami orang asli sebenarnya kita mau kebebasan lah. Contohnya tak ada yang tertekan lah. Contohnya kadang-kadang dia nak keluar pun tak boleh. Sepatutnya dia bagi chance pergi berjalan-jalan, cara kami nak belajar lah. Contohnya kalau di Kuala Lipis sana, contohnya dulu di asrama Sungai Kerpan, sekarang dia sudah pindah ke Ulu Lana sana. Di tempat terpencil lah saya rasa. Jauh di sana. Kadang kita ni sebab jauh pada ibu bapa, saya rasa kadang-kadang macam dia orang tertekan. Ada yang tidak menyesuaikan diri. Contohnya kita nak bergaul dengan orang luar susah sedikit lah. Contoh mungkin kami, sebab halangan bahasa ke atau bagaimana? Saya rasa bukan halangan bahasa, tapi antara budaya dan budaya sendiri berbeza. Okey, Janita, saya tanya anda Janita, ya mungkin kita tengok antara halangan-halangan terbesar itu mungkin antara halangan budaya. Bagaimana pula antara inisiatif daripada masyarakat orang asli sendiri untuk turut sama berasimilasi dengan masyarakat luar? Bagi saya dia lebih kepada pendekatan kurikulum itu sendiri. Ya, kalau kita katakan perlu bawa
contohnya anak orang asli itu yang pergi keluar, dia perlu assimilate, bawa something daripada luar ke dalam budaya dia, which is wrong for me. Saya tak berapa setuju dengan itu. Ya, saya lebih saya lebih menekankan kepada bentuk kurikulum dalam pendidikan, sebab setiap sekolah yang kita pergi, pendidikan itu telah disediakan, kurikulum itu telah dibentuk, ya, kita hanya mengikut sahaja. Tetapi kalau kita rencah dia daripada keperluan persekitaran itu dan kita integratekan apa yang ada di luar sana ke dalam budaya mereka. Maksud dia tu adalah kalau teras itu ada, kita ajar dalam kebudayaan mereka, artinya mereka mendapat satu pendidikan formal bersama pengekalan kebudayaan mereka. Dan ini tidak akan membuatkan mereka rasa satu, tertekan. Mungkin juga kedua, mereka sangat bangga. Sebab kalau I bagi contoh, kalau mereka belajar di luar, belajar di luar, setiap bulan tu ada perayaan dan pelajar harus memakai pakaian kebudayaan itu sendiri. Dan setiap pakaian tradisi yang mereka pakai bukan daripada kebudayaan mereka dan tidak ada spesifik tarikh untuk kebudayaan mereka, dan mereka harus bangga di mana tarikh mereka. Why not kalau kita masukkan dalam setiap kalender mereka, kanak-kanak itu dalam sekolah mereka ada tarikh yang bersesuaian dengan budaya kanak-kanak orang asli itu, dengan contohnya di lebih kepada secondary school, dan sebab kebanyakan sekolah orang asli yang sekolah rendah, mereka hanya berada di kawasan mereka. Apabila di luar, mereka bercampur dengan kaum lain lah. Tetapi bagus juga kalau dipraktikkan semasa mereka di sekolah rendah dan tabika as well. No? Dan benda ini apabila mereka di luar dan bercampur dengan masyarakat lain, so yang masyarakat lain ni bangga dengan mereka punya tradition. Whereby orang asli dia lebih kepada saya ada ke tak ada, saya rasa saya perlu tunjukkan ke tidak. Sebab di sekolah cikgu tak cakap okey, kamu orang asli, kamu pun harus tunjukkan. Itu salah satu isu juga apabila cikgu tidak membuat satu pendekatan untuk memberi, untuk satu bentuk pengiktirafan lah sebenarnya. Satu pengiktirafan, satu lagi tak praktikkan benda itu. Kita kena sentiasa peka dengan persekitaran kanak-kanak. Kalau kanak-kanak kita ada variety student punya races dalam kelas, so we have, jangan ada satu pun yang tertinggal. Jadi sebenarnya pembentukan kurikulum itu harus ada pembentukan jati diri anak-anak orang asli juga. Tanpa jati diri mereka ini, mereka rasa rendah diri, jadi mereka rasa tidak mahu berasimilasi dengan orang, kerana mereka rasa apa tujuannya saya mau berasimilasi, kerana kalau bangsa saya sendiri, kaum saya sendiri tidak diiktiraf, begitu. Baiklah, okey, Tok Batin pula bagaimana? Mungkin Tok Batin nak komen sedikit tentang sebab kerana inilah tak ada rasa jati diri itu rasa hilang bila berada di luar daripada masyarakat sendiri. Saya rasa memanglah kami, sebab saya dulu memang saya sekolah, tapi dulu saya bersekolah di Sendot dululah. Jalan belum ada lagi, saya jalan kaki dari Sendot hingga ke Simpang Sawit sana. Jadi setakat sedikit saya bersekolah. Bagi saya lah mengenai perkara ini harus dibagi Kementerian Pendidikan atau kerajaan lah mengiktirafkan lah yang ini, sebab kadang-kadang kita rasa kerajaan ada tapi tidak berusaha untuk mengiktirafkan untuk kami, masyarakat kami lah, tak kira di bandar atau di pendalaman ini lah. Kami rasa kalau boleh kerajaan iktirafkan supaya kami pendidikan ini lah. Kerajaan kata pendidikan nombor 1, tapi saya tengok pun macam tidak nombor 1 di Malaysia lah. Contohnya kami orang asli lah, kami rasa lah begitu. Itu saja. Saya rasa saya nak tambah sikit. Mungkin mungkin berbeza dengan setiap kehidupan orang asli. Ada setengah masyarakat orang asli yang sudah keluar tetapi mereka masih mengekalkan jati diri. Ini sangat bagus sebab mereka masih telah diberi pendekatan yang sangat kuat dari segi keukuhan keluarga mereka sendiri, di mana kita harus
kita harus mengekalkan kita punya jati diri. Kalau masyarakat lain tanya siapa kamu, kamu tahu apa yang harus kamu jawab. Kalau masyarakat luar menghina kamu kerana bangsa kamu, kamu harus tahu macam mana untuk defend diri kamu. No? So itu kadang-kadang kita melihat persekitaran kekeluargaan itu sendiri. Apabila keluarga itu mempunyai satu kesedaran macam mana untuk meninggikan mereka punya jati diri, meninggikan tentang mereka punya identiti. So benda-benda ini mereka tahu macam mana untuk tepis, dan tetapi bagi komuniti yang berada di pedalaman sedikit, mereka perlu ada banyak sokongan, pendedahan yang supaya kadang-kadang banyak berlaku penipuan, penyalahgunaan kepercayaan, ya, terutama bagi masyarakat orang asing yang duduk di pedalaman, ya. Apabila mereka percaya sangat kepada satu pihak, mereka akan sentiasa menyokong mereka, ya. Dan jangan sekali-kali kerana sikap itu orang di luar suka mempergunakan mereka, which is sangat tidak bagus, ya. Sehingga kan kawasan-kawasan mereka pun habis tergadai kerana mahukan pembangunan. Ya. Saya kira sebenarnya satu inisiatif yang lebih proaktif perlu datang sebenarnya kepada kaum orang asli, dan selepas itu barulah datang daripada orang asli itu betul, sendiri, ya. Dan juga disemat dan juga dibantu oleh beberapa pihak yang berwajib, yang saya kira ikhlas dalam membantu, dan selepas itu barulah kita we'll see where it goes from there, kan? Ya. Sebab kadang-kadang banyak pihak ini akan mengatakan kami ikhlas untuk membantu, tapi sejauh mana kamu ikhlas? You see? Itu sangat penting, ya. Adakah kamu ikhlas untuk sementara satu period saja, ataupun kamu ikhlas sekejap lepas tu kamu akan mempergunakan mereka balik, which is two different thing, you see? Ya. Baiklah, kita akan berhenti lihat seketika. Kita macam lebih lanjut lagi tentang antara usaha-usaha untuk menambahkan lagi pusat-pusat pembelajaran dan juga pendidikan, dan menambahkan lagi akses pendidikan di kampung kepada masyarakat orang asli. Selepas ini di Wartawan, jangan ke mana-mana. Juga turut ditemani Duta Goodwill untuk United Nations Development Program, iaitu Nicole and David. Yay! Hey, Nicole, why are you here? I think from just my position as a Goodwill Ambassador for UNDP, they've actually seen my position that I can actually reach out to probably the Orang Asli village and bringing the awareness out to the general public in Malaysia that what we have around us, we needs a lot of support and the awareness that and the issues that we still face, that the accessibility to education is not as we don't have that same feel here as opposed to all the luxuries that we have. We kind of forget that we're so fortunate with what we have in the cities. And I'm from Penang, and everything is there. It's all there. And to come here and to actually see it firsthand and to see how hard it is to even come into the village, let alone go to schools, and to get the younger kids to get to schools is just so difficult. And listening to all the stories and their experience, it's just really we just hope that we can bring that awareness towards to more of our Malaysians. In what way can the societies out there help these people? I think firstly, the first step is to understand it. So for me to come here and really grasping how they live here, how their lifestyle is, and what goes on in their everyday life. Right, it was just an amazing experience to just be go to the river just down the slope, and you have to still trek down to the river, and that's their form of entertainment. But at the same time, we just hope that the public can actually gain that
knowledge that they also have a place that they can help and come in to support, and maybe like private sectors or even the government can come in to see what they can do to create the maybe development within the Orang Asli village. Okay, what are among the efforts that the UNDP and also you working on? Is there any new project, for the Orang Asli, especially in Kampung Ulu Tual? Yeah, well, the whole reason we were here is to actually see their latest project, which is the Chen Wei Penane, yes, community center, and it's just started, but also Janita will probably explain a bit more about how this community center has come about. Because of the difficult accessibility to schools, they want to have it Tuk Batin here, in Kampung Ulu Tual. They want to have it right here where it's just easy accessible, and at the same time there's a place where they can feel like they belong. They can come together as a community, and also they'll be more comfortable learning in their own environment. And giving really basic early education. Sebenarnya apakah antara tujuan penubuhan Chen Wei Penene ni? Dan apakah sebenarnya maksud Chen Wei Penene ni, Janita? Chen Wei Penane. Alamak, sudah salah lah. Okay, macam apa? Saya maksud Chen Wei Penane ni. Okay. Dalam I'm trying to get it right. Okay, I pun sebab I bukan Semai, tapi I in the process to belajar mereka punya dialek kan. Sangat-sangat menarik ya. Sebab sebelum ini saya berada selesa dengan saya punya zone sebagai orang temuan Tulin. Jadi berada di sini sesuatu pembelajaran yang baru. So Chen Wei Penani tu dia singkatan dalam bahasa Malaysia dipanggil sebagai tunas pintar. Ya, tetapi kalau in full sentence nama dia lah sebagai pusat didikan komuniti Chen Wei Penani. Apakah fungsi pusat ini? Okey, pusat ini dia lebih fokus kepada ada banyak dia ada banyak function sebenarnya. Ya, so untuk first function dia adalah untuk memberi satu didikan. So erti didikan tu ertilah untuk mendekatkan mereka dengan kebudayaan mereka sendiri, menghidupkan segala-galanya kebudayaan lah ya. So siapakah antara tenaga pengajar dalam ramai? Okay. Kira ramai lah juga kan. Mereka daripada kaum-kaum mereka sendiri atau macam mana? Kita ada bekerjasama dengan belia di kampung Tual ini, di mana kita mendapat 2 pembantu guru dan saya sendiri sebagai guru ya, dan kami ada lagi 1 orang guru ya, yang mana merupakan partner kepada saya untuk projek inilah ya. Jadi kiranya kita memberi satu fokus kepada menghidupkan kembali kebudayaan, dan fokus grup yang kita akan bekerja untuk Chen Wei Penani adalah dalam ranks age daripada 2,5 tahun hingga 6 tahun, itu untuk free school, dan 7 grup yang kedua adalah 7 hingga 12 tahun, which is primary school, yang apabila mereka sudah habis formal school mereka akan bersama dengan kita. Dan yang ketiga adalah belia daripada umur 13 hingga 17 tahun yang ingin mengembangkan mereka punya skill kemahiran membaca, menulis dan mengira, everything. Dan yang lain tu adalah kemahiran-kemahiran biasa. Kalau mereka contohnya, cikgu kami ingin belajar tentang menjahit, so kita akan bring in the skill. Tetapi satu lagi fungsi Chen Wei Penani adalah sebagai satu balai adat Kampung Tual. Jadi mereka, sebab Kampung Tual tidak ada community center ataupun community hall. Jadi center ini menjadi lambang kepada mereka punya pengamalan adat budaya mereka. Menggerakkan budaya serta to reserve the culture. So mereka boleh menjalankan sewang, nyanyian tradisi mereka di sana. Bagaimana dengan perjalanan projek ini setakat ini? Okey, Chen Wei Penani ini sekarang dalam fasa yang pertama untuk menyiapkan bangunan dan berserta dengan kajian kurikulum itu sendiri. Bagi kajian kurikulum telah siap, tinggal lagi untuk dikompilkan data-data. Bagi untuk local arrangement pula, mereka, masyarakat di sini berusaha keras atas usaha mereka sendiri, inisiatif mereka sendiri membangunkan bangunan Chen Wei Penani ini, dan bermacam-macam lapisan usia kanak-kanak juga dewasa yang membantu untuk menubuhkan bangunan mereka. Dan ini satu usaha yang sangat-sangat
jarang kita lihat di kawasan-kawasan perkampungan yang lain, di mana orang kampung itu sendiri mendirikan bangunan yang 120 kaki panjangnya ya, dan mereka yang sendiri berusaha untuk mencari bahan-bahan kayu-kayu daripada hutan di sekitar sini. I see that firsthand. Betul. Terakhir, apakah harapan anda untuk projek komuniti ini? Nico? For me? Yes. Well, I hope that from this community center is going to just bring amazing kids to become to have better education from the very beginning, and who knows, they will be a great they could do anything in future. It will be more dynamic. Yeah, for I sure. like the idea. Dynamism tu ada kena ada. Okey, Definitely. anda Ya, mula? harapan kita bagi saya, harapan untuk Syariah Penani ini Syariah Penani akan menjadi satu pusat yang ulung yang mewujudkan satu kurikulum kebudayaan kepada masyarakat itu sendiri, diintegrate dengan mainstream education ya. Dan ini kita harap masyarakat di sini dan di persekitaran ini akan menggunakan center itu untuk kemajuan pendidikan, kebudayaan, kehidupan mereka. Ya, itu. Saya juga mengharapkan sebenarnya institusi ini akan jadi sebenarnya permulaan dan juga inspirasi kepada banyak lagi kampung-kampung orang asli di Malaysia mengadakan pusat yang sama untuk membangunkan komuniti itu sendiri dengan usaha mereka sendiri. Terima kasih banyak-banyak Nico, terima kasih banyak-banyak Janita. Itu saja masa yang kita ada daripada Kampung Ulu Tual, Kuala Lumpur, Pahang. InsyaAllah akan berjumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum, salam hormat.